Notísia úniku, nu sta li Oxi nu sta faze un vlog pizadu pa nhos Nu sta li, N sta tipu soldadu rusu Txeka kome ki é, nu sta pa li Manu, sta rusu memu Odja kuse ki nu ten ku nos li Bidon nha manu Bidon Oxi é na YouTube Nha amiga, di kuba nu ka filma no nha amiga Nha amiga, pasa di lonji pa nu ta ben nu ten bidon Toma kudadu, ha Pasa di lonji pa bu ten explosivu Nha amiga, N kre pika piton na bidon Não, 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 tu vai Algen ta, algen ta, ten ki ta konpu papi tanbe Omi ta ten ruspetu Ten ruspetu Omi ta ten ruspetu di omi Omi, é ka tudu kusa ku ten ki ta papia tanbe Nha amiga, N kre pui Zona, mo ki nu ta entra gosi, mo ten ki spera ki el ta sai, mo Só damas bunita li Rabulera, porra. Eu não estou ali, irmão. Não se preocupe, meu bem. Reboleira, meu bem. Tá fazer. Aquele bidão ali tem um roda apropriado. Nah, bo el dja txiga Rabulera dja da bon spidenti, brother. Bora, 4 hora tardi ki sta, mo. Falta de educação deles, senhora. A senhora disse que vocês vão partir pernas. Tem que ser assente. Vou dar a fé também. O quê? Minha amiga, só dar a fé, licença também. Minha amiga, o único na Portugal, ok? É tontice. Bora, bora cabeça, assim, oi. Força do caralho. Tem um horário para o cara tomba para trás. Não, lá tem papel de instrução. G, sei. Uma bonita assim, minha amiga, bem linda, amor. Porra, bate manga essa filma, filme é com momo. Ah, bah. Eu mesmo filma tudo doce, mo. Te cá, vou pensar, mo, quem fica para frente ainda tem controle linha atrás. Esse virou 50 euros. Isso compra seus pataqueiros. Esse virou 50 euros. Esse virou 50 Já euros. está bom. Espui. Eu venho comprar virou, moço. Eu venho comprar virou, moço. Zona, querer para não parar ou para não continuar? Esse é bom na cabeça. Essa é bom de filmagem também, não? Eu não tinha reboleira. É brincadeira. Hoje é sábado, eu. Ontem então. Era sexta-feira. Como está mais espaço para filmar mais fixe. Yeah, mano. No comboio fica até bem boss, mano. Eu venho na cor, venho na cor. Deu verde, deu verde, deu verde, vermelho, verde, vermelho, verde. Temos que partir a corrida porque não temos com muito tempo. Zane, peli que busak. Você peli. Não, demorar no força, mano. Mas alguém na cada um também. Tudo alguém está espanta conosco, a senhora não foi do carro, é trabalho que foi ali. Virou lá cheio la máfia. É claro, que você chega hoje. Eu na comboio, né, mano? É aquele, é aquele, é aquele. Grande props. Rapaz, pum, bambá. Grande apoio, comboio. Meu controle, comboio tá cheio! Puta que pariu, amiga! Foda-se, mó que não Eu, vem não, vem não, vem não, vem não. Minha amiga, porque tem muito comboio cheio. Ô, Zona, cata bem não, por isso de nós, mano. Só sucamba dentro dele. então. Zona ki ka ta bai não. Zona, bate, mas tá bem próprio. Já bem, rapaz, já bem. Cá tá bem, cá tá bem. Ai, tô curado com o pé de alguém, rapaz. Rapaz, se nunca bem, tá bem, não, é conheço. Entra para lá, entra para lá no beco. Esse próprio, grande trabalho. Eu nunca sabia, moço, é nóis. Hã? Yo, rapaz. É nóis, é nóis, é nóis. Dá pra Bate uma sapara. É, não é, você não é. Eu te queria vir lá de buraco, não também tira boleira na comboio. É claro, você não é brincadeira. É nóis. É nóis, é. Não, Tá cheio de água. Santiago, sim, isso é tropa. É festa em Santiago, sim, mano. É claro, mano. Cusa está cusa tupa tupa. Ele encomenda, brother. Cheio. Claro. Cheio de pastilha. Claro, já não carrega. Vou fazer como é que é. Eu tiro a bolera, eu não chego aí, bro. Thanks pela prestação de serviço. Família, mas quem sabe a opinião do meu batucar na comboio, sim. Yo, faz, faz beat, faz beat, faz Oi. beat. Karina de Landa. Não, calma, calma, calma. Eu não Eu queria sei um o que é Vamos ver como é que é. Nossa. Claro, foi o mate de manhã. Aí naquele catanara para comer. Eu não sei bacana, sou na chuchadeira. A não ser que é bacana, não ser rei de bacana. Não, aquele, aquele expediente, aquele expediente. É de buraco, te chega da mãe. Ele é expediente, mano, tá fazendo claro. Eu já mano, Zana, qual é que não tem? Zana, e presta atenção para não pôr e comeback para ali para mão, com se apertar. Yeah, nos bate a gira, birão. Vai, passa, passa, passa para frente. Calma, mano. Sim, vou ver como é que é. É só não se cada paguei na TikTok, né? Um segundo. Não é que vai mover. Ei, bom, passa depois no TikTok. Cada pôr no TikTok, né? Bom fim de semana, põe o estudo. Ai, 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 assim você vai super. Deixa eu ver, era. A noite chegar, rabuleira. Rabuleira, A mano. noite chegar. E são quase prontos. Pica agora, só da parou, não tá por dentro do bidão, não tá chapando. Não, porque é claro, mas que ele é legalizado. Ali, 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 moço. Eu não sei de chicolinho. Claro, a nossa colega não tá bem também. Um estrilho muito estrilhado, rapaz. Rapaziada, Eu não te espera aquele outro aqui também. Não, porque ele tá Não te espera aquele outro também já. Aquele outro também já, aquele outro também já. Deixa no meio, entra com o bidão. Ah, eu, aquele nem tá botando por um. Yo, yo, comboio está na greve esse dia ali, mano. Mas não te espera aquele outro que também cheio, sim. Por ter certeza. Foda-se. Que tem espaço para bidão, mano. Olha, menina, saca aqui, só pra ele. Oh, não. Agora você vai. É time, cadê time? Eu não. Cada paga nada. Hoje. Eu, Caralho. olha, calma pra mim, não fica lá frente. Não. Vamos, minha amiga. Deixa de trás. Para, bebê. Foda-se, caralho. Rapaz, não tem que esperar aquele outro comboio jamais. Eu não. Está cheio. Eu não tô. A minha foi claro, não tô esperando aquele outro comboio. A minha gosta de sair ali, não, não, vlogs. Serei? Yo, bata. Mas nem que se vira, yo, bata. Já está, já está. Eu, a bom pouco cheio, carrega bidão, leite de buraco. Então fica mais assim para poder aparecer na câmera. Gachu, gachu, minha câmera da Panha 3D. Bota bidão, leite de buraco. O bem curtir, regular. Qual que é a sensação de entrar no comboio? Sensação de gente sabe, você representa rapaz de sucupira. Claro. A botar rolar, rolar e Bidão. bidão. É claro que rola bidão. E canto de vez em quando de roupa, e rola bidão. Sim, mas bota furtado também, né? Não, furtado não. No caso furtado. Não, furtado Você não. não vai na rola, só com mão assim. A mim tá rola só bidão, pajinha não. Sério, mano. Só bidão, mano. Só Só bidão. bidão, tem certeza? Só bidão que tá rola. Pajinha não. Não, eu tô parecendo um couro que tem. Não, aqui tá parecendo que tá fuma pajinha, mo. Bota parecendo que tá fuma pajinha. Um estrilho muito estrilhado, rapaz. Rapaziada, Yo, nu ta spera kel otu ki ta ben. Não, porque ele tá bem, Nu ta spera kel otu, kel otu ta ben já. Kel otu ta ben já, kel otu ta ben já. Dexa-nu ba entra ku bidon. Ah, yo, aquele nem tá botando por um. Yo, yo, comboio está na greve esse dia ali, mano. Mas não tô espera aquele outro, aquele outro que também cheio, sim. Por ter certeza. Foda-se. Que tem espaço para bidon, mano. Olha, menina, tá catriça pra ele. Oh, não. Agora sim, É time, cadê time? Eu não. Claro, Cada paga de nada. mudança, ninguém de mudança hoje. Yo, Nossa, cheio de alegria. Caralho. olha, cara da prova, não fica lá frente. É claro. Não. Vambora, minha Não, amiga. não foi. Deixa eu ficar. Para, velho. Foda-se, caralho. Rapaz, não tenho que esperar aquele outro comboio jamais. Eu não. Está cheio. Eu não tô. A minha foi claro, não tô esperando aquele outro comboio. mano. A minha gosta de sair ali, não, não, vlogs. Sorry. Yo, bata. Mas nem que se vira, yo, bata. Sorry, né? Já está, já está. Yo, a bom puto cheio, carrega bidon, leite de buraco. Então fica mais assim para poder parecer na cara. Gachu, gachu, a câmera da Panha 3D. Puta pai, bidon, leite de buraco. O bem curtir, regular. Qual que é a sensação de entrar no comboio? Sensação de gente sabe, você representa rapaz de sucupira. Claro. A botar rolar, rolar e bidon. Bidon. É claro que rola bidon. Yang canto vez yang bem de roupa, yang yang rola bidon. Sim, mas bota furtado também, né? Não, furtado não. No caso furtado. Não, furtado Você não. não vai na rola, só com Não, assim. a mim tá rola só bidon, pajinha não. Sério, mano. Só bidon, ya mano. Só Só bidon. bidon, tem certeza. Só bidon que tá rola. Pajinha não. Não, eu tô parecendo um corotinho que tem Não, kita parecendo que tá fuma pajinha, mo. Bota parecendo que tá fuma pajinha. microfone. Yeah. Não, bah, microfone, esse é telefone. Põe o telefone. Mó que microfone que ele usa lá.